karjuv probleem ei ole, aga probleem muidugi on, et alati on häid inimesi juurde vaja ja ega päästa elu ei ole kerge. Nõuab ka väga tõsist väljaõpet ja füüsilist vormi ja tervet hulka niisugusi nõudmisi. Nii et probleem on, aga ma ei ütleks, et see on nüüd selline, mis kuidagi takistaks päästeametile otseselt oma ülesannete täitmist. Nüüd see, mida teha, loomulikult päästjale tema komando on nagu teine kodu. Ta veedab selles ikkagi väga palju aega. Siin töötingimuste parandamine on üks, aga ka käesolevast aastast tõusid päästjate palgad. Nii et see on see, mida valitsus teha saab. Parandada töötingimusi ja tõsta palka. Seda praegune valitsus on ka teinud. Lilleküla päästekomando nüüd renoveeritakse ära. See tähendab seda, et Lilleküla aga see komando muutub kaesaegsemaks ja modernsemaks ja loomulikult ka paraneb osade päästeautode väljasõiduvalmidus. Kui nad ennem asutsid siin hoovi peal ja tuli suure autoga välja manööverdada, siis täna, kui see hoone nüüd siin valmis saab, siis on otse kohe väljasõid tänava peale ja loomulikult see päästeautod saavad ka kiiremini välja. Aga eelkõige kõige olulisem on ikkagi see, et päästjad saavad kaasaegse korraliku töökeskkonna, sest tõesti Lilleküla komando, mis on juba 88 aastat vana, oli ikkagi väga, väga amortiseerunud. No ma arvan, et kõik inimesed, kes ikkagi saavad uute töökeskkonda, mis on tõesti korralik kaasaegne, hästi ventileeritud, valguskülane ja puhas, kõikidel inimestel on hea tuju, tahavad oma tööd teha. Päästjate töö on keeruline ja raske töö ja nendel on vaja head ja korraliku töökeskkonda ja kindlasti paraneb kogu olme võimalus päästjatel, tehniliste varustuse hooldusvõimalused ja ka see, et ka puhata, sest peale rasked ja keerulisi sündmusi on selleks vajalikud tingimused saavad siin loodud olema. Tallinnas on päästjate arv olnud viimase 7-8 aasta jooksul kogu aeg ühesugune. Juurde on tulnud ka kutselistele päästjatele valvesse ka vabatahtlikud päästjad, kes käivad lisaks kutselistele päästjatele abiks. Nii et selle koosseisuga on Tallinna linnas saadud hakkama pikemalt aega, et ma võin julgen ütelda küll, et päästjate arv on piisav. Tegelikult on turvalisus selline asi, et meil meeldib mõelda, et see saab alguse päästekomandost või kuskilt mõjalt, kuid tegelikult turvalisus saab alguse igast inimesest endast, tema kodust, kui turvaline see on, ehk selle turvalisuse eest meie enda kodus, me endast vastutame meie ise. See tähendab seda, et me peame muutma oma kodud ise turvaliseks ja ka aitama neid inimesi, kes võib-olla ei saa sellega hästi hakkama. Eelkõige, kui te panete ära endal kodu suitsuanduri, mis on Eestis kohustuslik, olete astunud väga suure sammu edasi, et kodu võiks olla turvaline. Ja vinguandur ja kindlasti tuleks vaadata üle kütteseadmed, elektriseadmed, et kord 10 aasta jooksul näiteks kontrollida ära elektriseadmed ja et korstnepühkija pühiks korstnaid ja vaataks üle siis ka muud kütteseadmed. Ja tähelepanelik lahtise tule kasutamisel ja suitsetamisel peaks ikkagi olema selleks väga selge kindel koht, kus nii-öelda suits ei süütaks mingid materjale. Täna paneme nurgakivi siin Lilleküla päästekomandole. Tegemist on siis Lilleküla asuva päästekomandoga, mis on tegutsenud siin väga pikka aega. Ta on kogukonnaga kokku kasvanud. Siin alustati tegevust juba 1930. aastatel ja järjepidevalt on siin tegutsetud. Tänu sellele ehitusele siin need ruumid saavad moodsa väljanägemise maht. Ehitusmaht suureneb kahe korra. Tänu sellele kindlasti saavad tulevikus elud päästetud ja reageerimise kiirus paraneb. Ma tahaksin tänada kõike päästekomando meeskonna liikmeid, kes siin igapäevaselt teevad oma tööd. Tahan tunnustada teid selle töö eest, sest see töö, mis te teete, on väga oluline ja me toetame teid selles. Kristiine linnaosa on suhteliselt keeruline piirkond. Meil on nii paneelelamuid kui ka eramuid, parklaid, kaubanduskeskuseid, avalike asutusi ja muid, nii et Kristiine kahtlemata pakub suuri väljakutseid pääste seisukohalt. Ma tahan tänada kõiki, kes selle otsuse taga on ja hea meel on näha, et täna oleme jõudnud nurgakivini.